Hello, i dam kim tek hia? Tuni in ah USA te i bawl pongkhiapna hia, DX4 Body Balancing System hih tawh ong meihset nuam ing ei. Hih pen ahih leh pongkhiapna hi in ah, hih ama sungah a cih dan a ne a i zuih a leh pen pong bangzah kikia ding hiam cih leh pong nga hi zen ei maw. In ah nung bang hi leh state dang a lawmte thum in ah ong hopih maw, amau zong kia in ah, khat bang hi leh pen bel aman bung thum zang in ah, amah pen pong 17 tak na kia ei. A tak 15 di ven maw. In ko sinna hi leh pong khat ciang pong nga dei ciang a, amah pen bung thum ne in ah 17 ciang a val bang na kia ci ni. Nak zuih mahmah suak ve maw. In ah, mi pawlkhatte bel gawng nuam, pawlkhatte thau nuam maw ci ni. In ah kibang lo. In ah hi zong in ah tuni i gen ding ahih leh tua a gawng nuam khinkhiante a ding hi. Aw, tua hi leh bangcite na pongkhiap deuh huai hiam cih zong tawm gen ni la. Gentehna in ah kei bang hi leh, pi nga in ah nidang a pen kei pong 100 le pong 40 dong phal maw. Tua hi tak ciang a ka pong pen va le a taktak a pen pi nga pen 120 maw, a tam pen 130 ding e. Tua hi tak ciang a ken pen, beisa kum nih lai a ken zong hi na ne, tua lai bang hi leh ken si nai ne maw. In tua sang hi bang manlang zaw lai, hi zong ken, bung khat a na ne khin man kai ve maw. In ah tua hi ciang kei tun bang hi leh kei pong 127 maw, ka gil va mahmah le tua za pha maw. In tua hi tak ciang a, kei pen tun a pong man suak ve maw. In tua hi ciang i ci zong zang e. Puan khawng i silh ciang zong hi dan khawng a style khawng kisilh thei ci ni maw. I kisilh ciang min kilawm hong sa tam thei lo, ei le ei i lungnop e, kilawm kisa ci ni maw. Tua hang in ah, kei dan a pongkhiam nuam khinkhian na om uh a leh tuate a ding in ah hi ci ni maw. In tua hi leh, hih zatui nek se lo in ah koi dan in ah zong pong kikhiam thei. Ahih kei leh i kepah kei zong in ah i kah loh nading in ah bangci ding hiam cih leh ihmut man ding. Mate, zan hun pen ihmut hun ding hi. Tua hi ciang ihmu le hang pen, bang a, zan a i pumpi a nasem dingte nasem hi. Zan ihmut loh ciang i pumpi a nasem dingte sem thei lo ciang tua pan a an duhduhna, ahih kei leh duh lohna cih pan a pen mate i hormone te, kilaih a nasemte pen pong man lo hi ciang kimawk thau gawp thei hi. An khawng kimawk duhduh thei. Ahih kei leh kiduh vet lo thei. Tua pan in ah gawl luatna, thau luatna teng pia. Tua hi ciang ihmut cimsak ding. Tua khit ciang ka gengen mah bang in ah i gihna tua khit a tui a kicing a dawn ding maw. Tua khit tak ciang in ah bang, dai ven pong man ding maw. Hih ihmut ding le, tui dawn ding cih khawng mate sum tawh lei kei hi sam lo ahi ciang maw. Tua ci leh i ci la dam ding. Tua pan bang i mel zong hong hoih ding hi lai maw. Tua pan in ah a kisam lo pia i pong khawng kah lo ding. Tua leh bang hang in ah mate, pawlkhatte gawng nuam hiam cih leh i thau luat tak ciang a pen bel natna zong tam om, hong lut baih pha deuh cih pen cidamna lamte i gen hi mate. Tua hi tak ciang a pen i duh bekbek ne lo ding in ah i dam nading zong ne ding e. Tua khit tak ciang a duh tai ngei ciang mate ne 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 lo ding a, gilpi le sakhau i ci ta teu zong a mate ne ne lo ding in ah ciang i duh deuh khat i nek ni in ah mate hih ngapi thaute khawng ne ding, juice khawng dawn ding maw. Tua pen, phawk det huai mahmah maw. In i gilpi tawh kilem lo ci buhman khawng ne ne mate. Tua dan ahih leh zong ngapi thau khawng juice khawng dawn le hang pen i gilpi a ding hong nop tuam ding maw. Tua ahih leh zong thau luatna, gawng luatna, gilpi na cihte zong hong tawm zaw deuh ding e. Ahi na, tua hi tak ciang in ah i gawng a leh zong gawn dam ding thupi, i thau a leh zong thau dam ding thupi maw. Tua hi man in ah, hih lian ahih leh bel tua a pongkhiam nuam lote a ding a maw hong gen hi. Amah thu i zuih leh pen a kikia takpi maw, i pong a kikia takpi in ah US gambup na deih uh leh, hong khak thei ing cih maw, tua hong gen nuam ing ei. In ah, tua khit tak ciang in ah kong behlap nop a mate in i thau luat tak ciang mate i dai len khawng ciang i kisil ciang ei le ei kithei pha deuh e. Tua ciang a pen thangpai ding e. Maw in thau le leng pen hi sang kia zaw ding ahi ciang a ci ding in ah exercise khawng bawl ding. Ahi na, hun nei lo ci lo ding e. Mate bawl sawm leng nambat khat nambat nih ah koih leng mate appointment te pai sam hi ve hang. Mate mel hoih nading bek hi lo hi ei, cidam nading ahi maw. Hih, thau lua a a khiam cihte khawng maw, kihoihsak nop man bek khawng na sak uh leh hi peuhmah lo. Kihoihsak nop man pen nambat nih nambat thum hang pai pan maw. I thau luat ciang pen mate cidamna ten zong gengen e, sikhum zunkhum a kipan natna tuamtuam pen hong bawm baih pha deuh e. Tua hi tak ciang a ni khat a a kisam pen nai lang teitei exercise bawl ding kisam ahi ve. Tua ciang nai lang i bawl zawh kei lo zingsang lam minute 15 nitak lam i lu pan i khia dong i khutte lamto ding hi cih ding e mate. Ahi na exercise te bawl huai mahmah hi cih maw, tua zong kigen nuam hang in ah. Hih pen, a a bungpi a veka hi lo maw, a bung neu khat kong lak pak hi na, a sunga pen a tui zong om, a vui zong om maw, ina antanga nek ding zong om maw. In i hih cil ni, ni khat ni bel i gil khawng kia ina i lungleng tawh kibang. A hiang a taktak a amah i tha a bei loh na ding a sunga antang a kikoih om maw. Ina hih bung khat ne a pong 5 na kiam nop a le ong hopih un ci ong gen nuam ing. Hih dan khepkhep loh sa ina mate, ahi kei zongin na pongte a khang kik, a khang nawn lo ding na deih a le na ihmut na mansak in. An pen mate, duh ing cia tampipi ne tuan lo ding, duh keng cia la ngawl tuan lo ding, ihmut cim ding, tui dawn ding, lungnopsak ding, lungkham khong bat laklak lo ding hi hang ci. Tua ding tuni na hi USA te i bawl pongkhiapna DX4 i gen kawm ina a kihawm sawn hi a ngei leh. Lungdam mahmah ei le maw. Bye bye.